Pa nos ta un dia hopi grandi, pa casualidad of pa destino, e ta cay tambe ariba e fecha di 27 di september, cu ta net 3 aña pasa cu e pueblo Arubano, cu un resultado abrumador, a eligi, reeligi partido AVP pa continua cu gobernacion bou di un mandato hopi cla. E mandato ta un aprobacion pa e trabou grandi cu awor si y cu awor expresa den palabra na "bon trabou", pero e mandato ta inclui tambe un direccion cu tabata desea di ainda falta. Y anochi mi ta pensa cu un di e blokenan grandi cu ainda tabata falta den e bon trabou cu nos a bin haciendo desde 2009 tabata e reapertura di refineria. Y hecho cu anochi nos por a logra cu parlamento practicamente completo a vota na fabor di reapertura di refineria, esaki ta asina un cambio enormemente grandi pa e futuro perspectiva di Aruba. Nos ta den un era nobo. Pasobra na momento di 2009, cu nos a asumi responsabilidad, nos a haya Aruba ariba un pia y un pia manca, pasobra cu turismo tabata afecta y pais Aruba henter tabata den un sufrimento y nos situacion tabata sumamente precario. Nos a traha di dia y anochi, nos a traha duro y nos a cambia e perspectiva di Aruba pa uno prometedor, pero ainda tabata falta un parti esencial di pilar economico cu semper a carga Aruba, cu tabata nos refineria, y anochi nos a haya aprobacion di parlamento pa nos por haci e realisacion di reapertura di refineria. Palabra di gratitud na pueblo Arubano, pueblo di Aruba, pabien y pabien ta pa boso, boso a duna nos sosten pa nos por yega na unda nos ta awe, pa por realisa e apertura di refineria, reapertura di refineria. Gradicimento bay tambe awe henter dia tambe na tur expertonan cu a yuda nos den e proceso aki. Palabra especial y elogio na nos minister de Meza, cu a haci un gran trabou den e proceso aki, y awe hunto cu nos fraccion di AVP, hunto cu nos gabinete, nos ta bisa un momento grandi tambe pasobra e votacion ta tanto fraccion di AVP, fraccion di MEP y PDR a vota na fabor di cambio importante aki di rumbo di pais Aruba, dunando aprobacion pa reapertura di refineria. Un momento cu nos por celebra tambe cu hunto e parlamento a bini pa los di tur aspecto politico, di hopi debate, tin naturalmente e discusion di semper, pero e voto ta conta y e voto ta practicamente unanime, cu unicamente e miembro di parlamento independiente, Marisol Lopez Tromp, no a vota na fabor, argumentonan a wordo presenta, nos tin cu respeta esey, pero 20 of 19 en todo caso na fabor, y esey ta un mandato enormemente grandi pa e trabou cu gobierno a haci. 19 miembro di 21 a aproba e direccion cu gobierno a cana pa logra e reapertura di refineria di Aruba. Esey ta un reconocimento grandi di un trabou cu a wordo haci y awe cu e sentido di alegria aki pasobra e refineria tambe a habri, pero tambe un sentido di alegria cu na Aruba ainda ta posibel pa e partidonan por haya otro ora cu ta trata un tema asina importante. Esey ta haci mi tambe mes contento cu e hecho cu nos a logra di pasa un ley cu ta asina importante pa e reapertura di refineria, pero e hecho tambe cu nos ta duna e posibilidad y nos a defini e momento aki como uno di union, ta importante pa Aruba y esey ta haci nos dobel contento anochi.